de loft wer ris fleach. Mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Tonger. Telefoan. Hé? Oh ja. Ja, mar mei my. Nimt Bear Boeloe op. Ah, jonge. No, it is mei my, hè? Omke Wille. Ah, omke. Alles goed? Ja, fansels. Mar wat in waar, hè? Ja. Ik soe sizze, helje de stekkers der mar út, want dit waar is gek op de telefyzje en oare elektryske apparaten, hè? Snapst wol? Dat, dêr kinst net hoeden genôch mei omgean. Wat seit omke? Ropt Bear Boeloe, want it giet der al wer om wei. De stekkers derút! En dan is de ferbining fuort. No. Hokker stekkers, Bear Boeloe? Freget Sipke, dy't alles op 'e knibbels by lâns giet. Fan 'e telefyzje of ek oare stekkers? Bear Boeloe wit it net goed mear. Ja, ja, no, no, fan 'e telefyzje en no, no, doch dy oaren ek mar. Kinst nea witte wêr't it goed foar is. Sipke lûkt de stroom derút en. No, huh, wat is it no tsjuster? Ik sjoch neat mear. Ja, wachtsje, ik sykje in kjerske. Ja. Hè, ljocht. Ja. Se stean mei it kjerske by it rút. It ljocht fan de bliksem ferljochtet de hiele keamer. Moatst no ris sjen, Bear Boeloe. Sjochsto wat ik sjoch? Ropt Sipke út as er nei bûten sjocht. Dêr! It, it liket wol in, in. Ja, ja, ik sjoch it ek. Oh, ik wit al wat it is. It is, it is in skip, Bear Boeloe. It is in, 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 in tongerskip. No, dêr liket it wol op. Soe it Thor wêze? Witst noch? Dêr't Bjinse it oer hie? Mar wat hat er yn syn hân? Myn paraplu, Sipke! Hy hat myn paraplu! Ja, no wurdt er net wiet. Hy hâldt ek net fan te folle reinwetter. Miauw, krekt. Dy goaden brûke har ferstân teminsten. Miauw. En foar aanst lekker sliepe.